asini rohama dihamuduh dame sian debata mata dot si anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatani debata dihita imasian Heber bidu sia ayat 20 lalu songonoma tarsurat songoni donang Kristus naung sahali dipasahat lau mamorsan dosa ni natoropi alai padua halihon dada alani dosa taridama ibana disi matat halwaun diaka na paima imahon ibana ima sahatna huria nitu hata na hinaholongan saluhutna di bagasan tikita sadarion hata ni debata hata ni tuhata manarengoti hadirion ni Tuhan Yesus nagabe pilihan sekali untuk selamanya. Adong do suku-sukun sian ruas ni huriat tarupani buasa hita dang marpuasa. Buasa hita dang songok kalakon mar idul wa'da. Buasa dang tapasahat aka pilihan si songoni. Jadi sebetulnya turpukon gabe alusna bahwa Tuhan Yesus pasahat dirina gabe pilihan dang songom malim na di padan na robi aka malim na tong pasahaton pilihan lapatan na buhado huria nitu hata mamikiri songo dia do pilihan songo dia do na pasahat pilihan mempersembahkan diri nang di tonga-tonga ni huria saulak ngai turpukon patuduhon Tuhan Yesus naung pasahat diri na sadiri gabe pilihan apalagi nuaing masa sentralisasi adong do ruas ni huriata na mamikirhon lokal ate bahasa hudok lokal asate memang peditanami ai komoru do durung-durukku bahasa moru amang aidang tu huriau ninina jadi betulnya pilihan bukan masalah lokal huria resort distrik Manang Pusat alai bohado hita pasahat pilihan ni hobar tu ruhut naung adong pasahat terdiri totalitas jala di huriata adong do ide pilihan tangi nasa nani lehonmi lapatana totalitas apapun yang ada dalam hidup kita adalah persembahan yang kudus dupa yang harum di hadapan Tuhan jala bue maul muradon waing tak adupi di huria taringok tu pilihan nalani sentralisasi ate jadi mungkin harap maklum atau ngamang preses di si alai hita ikon burunya patorakon buharon nasida pahicaton parsitutuan nasida takolan berupa pilihan sabing materi na alai rohana pikiran na ikon diusehon dipasahat tuhurian itu hatta apalagi budora gabe los parhalado budu kitu para tahun contohna kan asabinoto budu kira-kira na sangat-sangat potensial manang na borat tahilala mengadupi para tahun nalani kondisyon nalai kita kemampu madok bahwa saluhut nai lau tu Tuhani do dang lau tu au dang lau tu diriku dang lau tu manangi sepe jadi mulut tadu biaka
hamau lo susoni tonga-tonga ni huria ya pengalaman memang ya kita bisa selesaikan. Orang nama dok dia dah. Ala kibetula do kita di son di sopo mar pikiron sermon. Jadi tiki di pasah mak dohon mah tugas dohot kewajiban sian jadi sampurna bahasa sekian tiki. Jadi ngadong surat na Ikoliano 100. Alai somalla KIP jolo dihatai di sermon jolo merawak majo indah kan. Jolo dihatai itu panitia. Aku ingat argaro di halak Batak apalagi HKIP surat ngaro surat na panitia sopo merpikir. Beh belgene 100. Mulai hatai no di sermon riuk menon perhalado apalagi par tahun. Dia terbaik dulu sih yang terhormat ketua par tahun dan panitia pembangunan segera dicairkan dibayarkan. Romatong par tahun. Belga mana mang? Dang belga mang. Otik gue otik gue 100. Ini lepatan tong memang tersonggok dua laki maja 100 ini kan. Nalai dong dipikiri di pemas tu bagasan hati-hati na rohana pusu-pusu na. Oh itu tidak sedia tapi awal. Soalnya orang di huriana udahlah nih. Dang nama ukur macam kali bukan. Sedia do pilihan sianon. Tu huria tu pusat. Tu distrik. Una kolat tinggal di gereja sudi. Konarong do tu nasamar diha-diha. Konarong do tu yatim piatu tu pata sosial do takkan asing. Dang bui saya tak ni dihitau. Unang alam membau kita gabe menolak proposal. Kan kosong ni. Ai membau do pihak memang, kan. Dang bui madurung tu si. Dang bui maraplok tu si. Lapatan na hurian itu hatta sudah keratu seban keningan pasahaton. Wah, luar biasa dia teh. Ai HKBP 200 sebon. Nah, kan ni. Birong do ibe soni ibe kan. Nang na mirip halat jauh dia dah kan birong di halat Ethiopia. Alai pasah pilihan. Nah khusus. Dang di tadebana Tuhan ni. Alai tina dana Raja Salomo. Di pasah do pilihan deh. Pasah do persembahan. Sudi narong no bagak no muli. Narong di hutana, naong di luar, di pasahan. Lima persembahan mulai dok dupa yang harum. Mulu di Psalmen 50 ayat 10 15 idokon pelehon mature pata hamlateon jala garari ma aka baga-bagami itu natu mipul. Jala juma au jupa di hari hagugutan asa hupalua ho asa dipuji ho au. Jadi ho partu halua do tonong nang pelian ini. Bukan supaya saya menerima, bukan. Ala nak kujar do haluaun. Upasahat ma peliakku. Alerong do ipasahat di huria. Jenalo do hamulateon. Ini kan? Sian si A, si B, si C. Asa ditangyak ko jolonian. Aung ma nomor sahid. Aung asa dapotan rokap dang tikoson niku kan. Nggak benar. Upasah pilihan ala naung malum. Ala naku jalo pasu-pasu siat debata. Jadi seolah ngai hurian itu hata marhite terpukon diarah do tu hita boharo hita menyadari refleksi dihadiri oleh Tuhan Yesus nang mamor sandu sani portibion do sani natorop jala nunga sesa dosata marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan debata amana minahu tadahami di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasan Tikyon di sermon distrik full timer HKIP distrik Sapulusia Bekasi niluhan memang preses nami memang pendeta mengatur manurung pasu-pasu ma saluhut na ka full timer pasu-pasu ka na marhobas di distrik oleh Tuhan nang jaka ruas ni huriam jaka ulaun padaraman kesibukan kegiatan nasidah na marragami
asa homana madonganin na mangaramotin na sida pada usia nakka parmaraan ni daging nang todipe pasu-pasu na sida jakka parsoryon na sida jakka pergumulan na sida mulodong na di bagasan arsak ni roha apu di mana sida le Tuhan na di bagasan parsahiton mana pamalupon na sida mardame sonang na sida jakka ngudu na sida ulon na siapari suaksone le Tuhan di KP resok jaga sampurna agabe tuan rumah di bagasan sadarion pasu-pasu ma ruas nang parhaladuna di bagasan hasa daun ni roha saluna tong mauliate madi hosa tuho masaluh na hadirion nami daging nang todi nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin.